Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 23 tarík, 6 mac, 2025, cómbaror hóboror máze onora beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. 30 Mog bagi er gunari lowa Rohingya gari solaiya ókkolottún Mondu cóorot máze. Tin nafar ókkole gura uggúa fuare kidnap gorí nizaiyóre 20 tiañ dabi gorónor zoriya femilittu di nafare de yíanollá gura fua ítar moot. New Zealandor sorkaror modot Bangladecót asé de obar 1 miliyonor uore Rohingya refuji ókkolore. Amerikar sorkare hamla gorónor fore Iranor uore, héndilla Irane Israelor uore notun mizail loiyóre doromoro hamla goríyore giyé. Hóboror kulasa. Mondu cóorot máze terrorist Mog bagi Rohingya gari solaiya ókkol zetará asé ítarattún tiañ ókkol gunari loiyóre zar. Héndilla Trinjo fara loiyóre, Cueza fara loiyóre, zibá uggúa biris asé, Kiendongor, e biris íba banibar tún terrorist Mog bagi Rohingya ókkolor farat máze zaiyóre miting goríyore héndilla 100 kutir uore tiañ ókkol dola goríyore héndilla total e biris íba banibálla 1 biliyonor uore tiañre tuliyóre héndilla biris íba banonor fore terrorist Mog bagi hás goríyore Rohingya gari solaiya ókkol zetará asé ítarattún sai saiyóre héndilla 2000, 5000, 10,000 héndilla tiañ ókkol gunari loiyóre zar. Héndilla oinno koum zetará asé ítarare héndilla firi ba fe héndilla honó fusár nogoríyore tiañ foicár babute héndilla ítarare firi ba fe zaibollá terrorist Mog bagi ezazot diyóre héndilla uggúa Rohingya gari solaiya íbar torfóttun hoiyóre aiccé de terrorist Mog bagi ehónor cómot máze hás goríyore zatore forók gorí, dórmore forók goríyore Rohingya gari solaiya ókkolore héndilla biris íba baire zaito nodedde ennan beca beci zulum ottesar goríyore zarfán óiye héndilla terrorist Mog bagi Arkanore azad goríyore ónor fore héndilla ítara fablik ókkolor uore beca beci zulum ottesar goríyore zadde ennan ítara ennanore azad goijjé de ennanor bodola fablik ókkolor torfóttun hás goríyore Rohingya ókkolor torfóttun zulum ottesar goríyore tiañre uddár goríyore zadde buli hoiyóre. Junor 20 tarikká Rohingya refugee camp Leda zennan hoó e ennanot zennan niki camp 24 e yíanottún 7 bosóijja uggúa gura fuare kidnapper ókkole kidnap gorí nizaiyóre Bammar éçe kol mariyóre héndilla 20 lak tiañr dabi goijjé de ennanollá bamma beca beci gorib de yíanollá héndilla bafe lebari goríyore há de héndilla uggúa manúic e íbattún 20 lak tiañr hotá bad de héndilla 20,000 nái de héndilla uggúa manúic e íbattún 20 lak tiañ dabi goijjé de ennan e ítara di nofare de etollá kidnapper ókkole e íbar fuare mariyóre héndilla ruthor saide uçot máze félai aijjé de lot. Héndilla bamma torfóttun hoiyóre aiccé de e fua íbar nam óilde Abdullah, 7 bosór, bafor nam óilde Hamid Hussein, mar nam óilde Nur Fatema. E fua íba 5ta bazi Moulovi Fara hoódde yíanor ikká kélaito giyé de cómot máze fua íbare kidnap gorí nizaiyóre héndilla 20 tiañ magonor zoriya añára di nofariyóre íbare kidnapper ókkole mari félaiyé de buli hoiyóre bamma torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla fura kemor maincóttun UNHCR, UNICEF, IOM ar Bangladecór sorkarore só ze kidnaparor mamala ókkol óiyoré aiyér kemfor máze énninore toratorittú toratori bondó goríyoré zaibollái ar pressure diyoré zaibollái kidnap zetará gorér ítararé aros goríyoré giyé. New Zealand or sorkaror torfóttun World Refugee Day din fura duniyait mazé zedún refugee ókkol asé, e ítara din íba falon gorónor fore héndilla refugee ókkole ítarar dukkór hálotore duniyaire buzónor fore héndilla New Zealand or sorkarottún héndilla Bangladecor Rohingya refugee camp ot mazé 1 millionor uore asé dé Rohingya ókkol ítarare New Zealand or 1.3 million tiya loiyóre héndilla WFP r hañsé diyóre héndilla WFP ye Rohingya refugee ókkolore hána diyóre zaibolla aros goríyore giyé WFP re. Héndilla WFP ye budget homonor zoriya sára duniyaittún ar budget hom donor zoriya héndilla WFP ye budget loiyóre beca beci duk tokolif fadde cómot mazé New Zealand or sorkaror torfóttun modot goríyore giyé dé enanot mazé beca beci cúkuriya zanai. Iranor mazé Amerikar sorkare tinnán zagat mazé hámla gorónor fore héndilla Iranor sorkaror torfóttun Israelor Tel Aviv Nes Zaina zaga hoódde enanot mazé Iranor protom ar ozana héndilla test gorofan goríyore notun uggúa mizail loiyóre hámla goríyore giyé dé íbat mazé Israelor ekkán airport ot mazé héndilla ar ekkán hospital ot mazé héndilla aró dhakor beca beci building ókkol beca beci luksan óiye buli hoiyóre Al Jazeerat mazé lekíyore. Héndilla Iranor torfóttun Israelot mazé héndilla aró lattat hámla goríyore zabo buli hoiyóre zetóttun fán niki Israelor sorkare attack gora bondo no gore ar Folostini behusuri manúic ókkolore zulum gora bondo no gore etóddin fán foijjonto ni héndilla hámla ókkol goríyore zabo buli hoiyóre aiccé. Global Rohingya Forum USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.